Nothing can separate us from the love of God in Jesus Christ. Even death. He ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ko e ʻaho ʻetau tui mo ʻetau fakatomala, ʻoku pikitai. Pipiki ʻa hotau loto, he ʻikai lava ia ha meʻa fakamovete meʻa. Pea ko e pipiki ko ē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, piki maʻu ange ia he tau haʻuli mo tau sote he toe fō pē ia. Ko e pipiki ko ē ʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua mo ʻene ʻofa ʻi hotau laumālie vito kau mavise. ʻIkai toe hili. He neongo ʻe holo hotau fale kelekele, ʻe fakaʻau ke mahamahaki. Hangē ko ia naʻe taufua e fakaola. Ka naʻe ʻikai ke hiki ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻene pikitai ʻi hono laumālie. Pea ko ʻene pipiki ko ia, ʻoku fanafana e ʻEiki kiate kitautolu. Don't worry. Hang on. It's only a few days, only a few weeks, and some people, few years of going through suffering. Ka pehē pē leʻo ʻo e ʻEiki, don't give up. I'm here with you. Ko e veesi fakaʻosi ia, seuke ʻa e neka ʻa hoku loto. He hanga ki muʻa ki tuʻa taimi na. Kuo mate ʻa mate ʻo ʻikai ke ongo, kae hā mai ʻa e langi ko hoku tofiʻa. Meʻa ia naʻe mole he hua ʻa e angahala ʻi he ngoue tapu ʻi ʻĪteni. Seʻe kinaua ki tuʻa. Pea mole leva e tofiʻa, ka toki hoko mai ʻa Sīsū ʻo fai hotau huhuʻi, pea ko e ʻuluaki meʻa ia naʻe fakafoki mai, naʻa ne fakatau ia ʻaki hono taʻataʻa, ʻo fakafoki mai. Fāmili, ʻoku ʻi ai ho tofiʻa kuo ʻosi teuteu ʻe he ʻOtua maʻau. Ko koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻapi Vavaʻu pe haʻo ʻapi Tonga, don't worry. Ko koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo ʻapi ʻi ʻOkalani, ke nofo rent pē, don't worry. You're only here for a short time. God has provided an inheritance for you. Maʻu e fakaola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo mate ʻa mate ʻo ʻikai ke ongo, kae hā mai ʻa e langi ko hoku tofiʻa ena, kae fēfē ʻa koe, ʻa koe ʻalā. Moʻoni ia. Kiʻi kaveinga ʻoku toʻo mai ke maʻunga ki ai ʻetau lotu he pongipongi ni, ʻoku pehē ni hono kiʻi fakalea. ʻOua naʻa ngalo e lotu. ʻOua naʻa ngalo e lotu. Te u fakalea fakapālangi pē, do not forget God. ʻOua ngalo e lotu. Ko e tā ia moʻui ʻa e pekia. Naʻe manako pē ia mo lata ke ʻalu ki he lotu. Fefine pē ia naʻe māfana ke kau ki he ngaahi feʻofaʻanga fakalotu. Naʻe ʻi ai hono ngaahi vaivaiʻanga. Kae fakafetaʻi, naʻe ʻilo ʻe he Fakaola e feituʻu ko ē ke ʻalu ki ai ʻo lata ki ai. Teutalōnome vahe 8, ʻoku hanga ai ʻe he folofola ʻo toutou fakamanatu ki he kakai ʻIsileli. Tau tatau pē mo e Fuakava Foʻou, ʻa e mahuʻinga ke tau manatu ʻoua ʻe ngalo. Ko kitautolu ko eni e faʻahinga e tangata he ʻaho ni. Ko e hau e meʻa ko e ngalongofua. Pea ko e nōmolo pē ia ʻo ʻetau moʻui. ʻI he ʻatamai ʻoku tau maʻu, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e manatu nounou, pea mo e manatu lōloa. Pea ʻi hotau ʻatamai ʻoku pehē ni, he taimi ʻoku tau sio ai ki ha meʻa, pea tau ala ki ai, tau ngāueʻi, ko e meʻa ʻoku tau mamata ki ai, ʻOku ʻomai leva ia ʻo faʻo he kato ʻo ʻetau manatu, he manatu nounou. Ka ʻoku toki hanga leva ʻe hotau ʻatamai ʻo sivi meʻa ʻoku feʻunga ke ʻave ki he manatu lōloa, pea ʻalu leva ia ki ai. Ko e toenga, ngalo ia. ʻOku ou fakatokangaʻi ko e taimi ʻoku hoholo ai ʻetau moʻui, ke hoko mai ʻa natula mo e loto ngalongalo. ʻE ngalo e meʻa ia ko e manatu nounou, ka ʻikai ngalo e meʻa ia naʻa te manatu fuoloa ki ai. ʻIo, kuo tupu ʻo lahi ʻa e meʻa kuo ke maʻu, naʻa hiki ai ho loto, pea ngalo ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ne fakahao mai koe mei ʻIsipite, ʻa e fale pōpula. Ka te ke manatu, veesi 18, kia Sihova ko ho ʻOtua, he ko ia ia ʻoku ne foaki kiate koe ʻa e mafai ke ngaohi koloa, koeʻuhi ke ne fakaai ʻene kovinānite naʻa ne fuakava ai ki hoʻo ngaahi kui, ʻo hangē ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoka faifai pea momoʻi ngalo ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ka ke muimui ʻotua kehe mo tauhi ki ai mo lotu ki ai, ʻoku ou fakapapau kiate kimoutolu he ʻaho ni, te mou mātuʻaki ʻauha. When you have eaten and satisfied, praise the Lord your God for the good land he has given you. Be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I am giving you this day. Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and your flocks grow large, and your silver and gold increase, all you have, and satisfied when you have multiplied, then your heart will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. You may say to yourself, "My power and my strength, my hands have produced this wealth for me." But remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth, and so confirms his covenant which he swore to your ancestors as it is today. Ko tautolu kātoa ʻi Tonga naʻa tau tupu he ngaahi fāmili lotu. ʻIkai ha Tonga ia naʻe tupu ʻi ha fāmili naʻe ʻikai ke ō ki he lotu. Fāmili ʻo Vito, tupu hake ʻi loto Neiafu, naʻa nau ō lotu, naʻa nau ʻilo e ʻOtua moʻui. Fāmili ʻo Fakaola, fakamanatu e ongo mātuʻa, ʻEukaliti, tau mafaiʻanga. Ko e toʻu siʻatoutai fakataha ia mo ʻeku tamai pea mo ʻeku faʻē. Naʻa nau ō ngāue he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko honau toʻu ngāue ʻo ʻave ʻa e kosipeli. ʻOku ou nofo fakakaukau atu ai he tauhi fānau ʻetau ngaahi mātuʻa. Naʻe fai maʻu pē kiʻi lotu fāmili ke fakamanatu kiate kitautolu e ʻOtua. Taha ia ngaahi kaveinga lotu fai heʻetau ngaahi kui kimuʻa, ko e lotu ke monūʻia hotau ʻalunga he kahaʻu. Tautolu pē ia mo e kakai ʻIsileli. Ka ko hotau tōʻanga, ʻaho ʻoku tau aʻu ai ki he monūʻia ko ia, pea ngalo e ʻOtua. Ngalo e ʻOtua. Fai atu ʻetau lotu maʻa e fānau, ʻEiki foaki mai poto ke lava he siliva, ke maʻu e mataʻitohi koeʻuhi ka haʻu maʻu e ngāue lelei. Fakaʻofoʻofa kātoa. Pea maʻu ko ē ngāue lelei, pea hiki leva ʻa e fakamamafa ia. ʻO pehē leva e fakamamafa. Fāmili poto ʻoku ou kau ki ai, ē. Siʻi ke poto tamasiʻi. Ka ke mai ia, ko e hoko pē ki he fāmili ʻo Vito poto. Pea pehē mai Fakaola, ʻanefē ia? Ko e hoko ki he kau taʻe ʻa poto. Pea tau talanoa polepole. Hili ange ko ia naʻe ʻikai ke tau ngaohi poto. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ne foaki kiate kitautolu. Taha e meʻa naʻe tokanga ki ai, fakatokangaʻi ʻa Fakaola. Ko ʻene tokanga. Ko e tenga ko ē naʻe tō ʻe he ongo mātuʻa, naʻe moʻui pē ia. ʻIkai ke tau fakatokangaʻi ʻa Fakaola. He ʻilo kapau naʻe kiʻi moulu atu ʻo ʻalu ʻo nai kalapu. ʻIkai Vito, ē? ʻIkai. He ʻilo pē ʻa Fakaola ki he lotu. ʻE pē ngaahi vaivaiʻanga ʻo Fakaola. ʻOku ou fuofua felōngoaki mo Fakaola mo Vito, ko e ʻaho ko ē naʻa ku mali ai mo Kanesini, ʻuluaki Sāpate. ʻAsi ange ʻa Fakaola mo Vito. Kei manatuʻi pē ʻa Vito. ʻIo. Naʻe fai kai Ponsonby he holo community, ko e taʻu 1987. Pea tuʻu ai ʻa Fakaola fai ʻene lea. Tau fakatokangaʻi leva e mālie. Toki maheni kimui, fefine poto ʻi lea, ē? Lea Fakaola. Ko e kiʻi fekau eni tuku atu kia moua. ʻIkai ke ngalo ia. Kae meʻa mai. Ko e fiefia moʻoni. The true joy. Mou tolo kona ʻai ke sio lalo ke lea fakapālangi ʻa Fakaola. Ko e lea, the true joy is this. J for joy, for Jesus. O for others. Y for you. Jesus muʻomuʻa ia. Ua, ho kaungāʻapi. Pea toki fika tolu, ʻa koe. ʻIkai ko e lau ia fekau koe. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ou sio kia Fakaola, ʻoku ou manatuʻi lelei hono fofonga mo ʻene lea, joy. Ko e fiefia moʻoni, fakamuʻomuʻa Sīsū. Fakamuʻomuʻa e kakai kehe, pea ʻoua naʻa ngalo ke hoko atu mo koe ki ai. Pea u feohi ai mo Fakaola, ko e taimi foki ko ē kei ngāueʻaki e landline, ʻo tatangi telefoni. Ko e ʻuluaki, ʻoku teʻeki ke u lea atu au, ʻoku teʻeki ke u pehē atu ʻe mālō e lelei, ko e foʻi ʻoku hai tā mai. Manatuʻi ko e landline he taimi ko ē, ʻoku ou ʻilo pē ko ē, ʻoku hai tā. Ko ʻene ava pē telefoni, ko e ʻuluaki fetapa pē ena Fakaola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke lea noaʻia ha taha ia fai pē. Ka ko ʻene fai, ko ʻene ʻilo ʻe ia e fiefia ʻi he ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻa e kau Penitekosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻa e Kalisitiane kuo maʻu ia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ne fiefia ke talanoaʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa faki meʻa fakaoli ia. Te talanoa pē ka kiʻi meʻa oli pē taha. ʻOatu e taha mōsini fuoloa ʻo ʻeva ʻa Fakaola mo Vito. Naʻa nofo ʻi Mangere ma taimi ko ia. Naʻe lave e lea ʻanepō he manatu melie kia Fakaola, ko e fefine manako ki he teuteu. Pea ko e mahua, manatuʻi ko e meʻa ko